gabe turtuk jamita sadarion ima dadianet sian batita nauli sinurak ni si Matius mamuka mai di Matius 5 ayat sia somanon madidok disi maktua masih baik dame ai gua rondo nasida anak ni debata ido sahatna si baik dame asing doi sian si dame alana horan gua do si dame ai boido dang dame dirina nang rohana lao songoni muse tudongan najol mape dang dame lao songoni do molo dibaen rupani gua ni usaha toko dame dang sepitor dame rohani hala nama nuhor situhoron sian tokoi ayolo do songga nak puna tokoi dang songon nalapo rupani olo muse umarga jala kurang denggan barangna molo dung tinuhor gabe sotahu tu pakilalan aladang saud dut abga johot tina denggan ni barangi adang do petahe gor ni hudia dibahen hudia dame Nina alai saya panggulu do akka pungon di hudiyai nama tua nasongoni tong do asing nang tu nama sita dame ay molo holan maksit tahut dame do kira patangan nangan dui jala saya dong do songoni naing manian dame paktibion naing manian dame bang sonamion ninna pola di suratan rupani di spanduk damai itu ternyata indah alai dakya diulahon ibana hadamion da asing dui halak do nahinahulomon nadame alai yang go ibana dak pola hodo manggawari asan waing tung takas doa kaise nadigori anani dibata dang asal lohot padohat dame tudirina gabi maktua manasida alai na maktua gabe nadigori anak di dewata jala dang holan guar putih alai do sasitomna ima dibahet dame hama kamang dohot hama kainang nahinahulungan di bagasan Tuhan dan Yesus Kristus ngolu ni hala Kristen na persia ngolu namar holong ni roha jala matbahet hadameon tu akka dongan na jolma molo somoni taulahon ma hadameon tu akka kilwat kata negara dongatta bangsotta nang pe tu akka hala nama bahen at roha tu hita magdami mahita tu ibana molo dangolo ibana magdami tu hita lok madisi unang tapak sahon masih tokot dalan na tu hita sugut dia dipakbudi alai pos maruhatta halak nasolo magdami tu hita nang pe hita ulo magdami tu ibana halak nasi songonima dang tak guar anak di dewata di guar itu ibana anak di sibulis ada dangolo ibana magdami jala rohana kolan najukat di bagasan nguluna rohana jukat di bagasan nguluna akahala naulo magbahen hagauran jala hajahaton di bagasan nguluna dang tamai bomot tu harajaun ni dibata alai akahala naulo magdame tu akka jolma jalaulo mangulahon sude pati ni dibata halak nasongonima didok anak ni dibata jala goakna aduan tak surat di harajaun ni dibata hamu akamang dot hamu kainang na hinahulungan di bagasan Tuhan dan Yesus Kristus dia kaulat tabe hadameon dohot halak pohon rohai wat ludoi yadong di bagasan murutta asa sonang akadongata nang pe tu pimpinatta molo adong nasala dibahen anak buana di pakarejuan unang mapimpinani pitor dimuruhi jala disonggahi anak buanai diadopan akadongan-donganna molo salah ibana dipasimot mah secara obat mata aha masalahna unang dipaila ibana diadopan dia kadongan-donganna ikonadong doroha nalapok tu pimpinani jala bisu maibana gabi pimpinan asa gabi sitiruhon nasida dua kanak buana sude akta masalah nadong di patkatejuan boi diselesehon dohot halap pohon
roha dame tu pimpinani asa denggan pakarijuan nai di lingkungan keluar kata ikon makdame dohita tuaka tetanggatta unang tabahen sogun roha tu tetanggatta di negara tahun B ikon adong do hadamion asa sonang rohani negara tahun unang adong nama bahen hagauran nabui mangabati pembangunan nadong di negara tahun tajaga mahasa daun bangsut tahun nang songoni hadamion nadong di baktibion tajaga mai unang ma terjadi hagauran nama negai hasa daun ni bangso nadong di baktibion songon ditikin ajulu adorang tahun 1145 disude negara nadong dilihat baktibion matce godang do hagauran namasa pakporangan nama negai sudi panguluan ni jolma nang songoni pakbudahon manang penjajahan nama bahin maksikoh ngoluni bangso nader jajah alani asin rohani dibata tu bangso naulu tu bangsoon jala makdami ma bangsoon dihadamion ni bangsoi diciptahon ma organisasi PBB manang Perserikatan Bangsa-Bangsa na diujahon na dipaujak tanggal 24 Oktober tahun 1945 nagade pajok kon PBB 5 negara na didok mempunyai hak veto 5 negara Amerika Serikat, Rusia, Inggris, Prancis, dan Cina. Jala tujuan utama PBB yon 5 menciptakan perdamaian dunia. Dung dipauja PBB di negara Amerika Serikat, gawe kodang ma negara na merdeka, tak lumobi di negara Asia dohot Afrika. Hamua kamang dohot hamua kainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didongan paksaribeon pe ikut tubuh do hadamion dohot holong di roha. Unang ma amantai say holan nama muruki inatai. Nang songoni pe inatai unang holan magbahen at roha tua matanay. Songon adong sada cerita ama-ama na terlambat masuk mulak tujabu jala dang dibuka inatai pintu ni jabu ala nunga tungabuh ngin ibana mulak tujabu dido amat taima tu inatai buka jo pintuan inang ya lusi inat tema di luar tema ho hasohya di woto hotiki tido amat tema buka majo inang burui raja makbegi hatani amat tai gabi rohani inat tai tido ma di luar tema ho niku naso dia tu sido ho hata makbegi hatai sahabat tu rohani amat tai jala dangolo ibana makbada ala roha pakda mitu ibana maila ibana do tetanggana mulu makbada tudi pena dido ibana ma tudi pena sian luari mulu au di luar dak pola buhainang alai hepeng nahubuanon alani hepeng nahubuanon do nahubahu hawiari sotong dibuat halak duan non mabege hatani amatai gawe tang jadi muru inatai tua matai gawe dibuka ma pintu jabui jala didok didok tua matai mah muru piang tuho amang ala diholok kudu itu ho mabi rau mulu mahua ho masuk mahu dakling ala na mapuan hepeng nagodang dua matai jadi dibuka ma pintu ni jabu alai monodang mampuan hebeng amat tai
adong lo paktungan saribian na somoniba hamuak kamang dot hamuak kainang na hinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tuhan ta Yesus ima didok anak ni dewata alana ibana tu mapahit dami di biyon alay dang holan ibana bi natakluas anak di dewata gabi paksido do akan aposea di Yesus namang yuton pambahinan ni Yesus ima aka namang ulahon hadamion nasi dabe di gor itu anak ni dewata ima hatuauni naso adong ian be nian argana ala haso hadosauni alai ala naung mangyuton Yesus dalam mangulahon dami nunga gabe anak ni dewata nuaingon ay tung takas do di dok Yesus dami do ditinggalkan dihita dame na diibanai tajamai di Yohanes 10:4 ayat 27 asa taulon na songoni mabahin manang sibay dame pasjulo ala nang mian do ibana di dame na binahin ni Tuhan Yesusi alay halak naung mian di bagasan dame dang sonang rohana molo so dibahin ibana hadamion tunah humaliyang na alani nama bahen dame say dibasiding do akan nama bada sabalikna pado muhon do ulaon na dibasiding do akan perhata panigay sabalikna gabe padenggan tondo dibasiding do roha nama daw siyan dongan jolma sabalikna say dilului jalan asa maksaon dibasiding do nama kaso makosomi sebalikna say maksangat judo dipasiding do patuhan na posi sabalikna dipopom do rohana asa patuhan na lapok siyan rohana alay dami rohana nama bahen dami nang ulaon na amen. Pagbukoy hami ali Tuhan asa taulaon hami hadamioni tu akadongan na humaliyang ala hadamioni boy hami gabi maksada ni roha di bagasan gowarmu na badijai amen.